Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazirin, wudgem de sav prutem dem screenem haletk, wuzem Sanjarbek, Muhammad Samar petr, Ulugh petr, saken bo bruten, yu Safdar Hussain, yu ma wuzem, to kumdi ke Ali Madad es̃h mare wudgem moqa rand, to tor ghafch ghafch shukriya Ali Madad sahib, ki to wudg maren chiz caqlayge de yod wuzemne dastan, mare drem mukhatib k̃het. Nazirin, wuzem chivetkem September mui, z̃hu pup Khudamone, shmare har chiz nevisht, talimem ce k̃het, wuzem primaryem. Primaryem wuz, z̃hu pup k̃hat ki daye k̃hat tu yem, k̃hater nivish k̃hat skem pup Khudamone, k̃ha haya wakht harem signalisht halde, fauj rem halde, to maz̃h ya wuzem k̃hunanem pers ki yenan, wuzem codi chivet. Yo k̃hat ki ya tarikh nivishmem k̃ha pedayish, yo k̃hat ki muy nawi k̃ha, Newuz nawi k̃hat k̃ha, ror panjshembi tu k̃ha, juma ke hisoben yo mar tarikh det. Ar z̃hu pzũve chi nepert ki muy nawi chiz ki Newuz nawi chiz. Yo tuet 29, 9 mahina 29 tarikh. To skan ya yewr de Google ne yewr ki wuzem 9 September 1948 em wuz chivet. To wuzem, cẽ caqlay to Master Rahmat wakhten, yo re Kunjuden to, yo pup Ferozen baad. Dusra bejren sak to, to yemi ghaliban 1953, 54 qsaye ki maz̃h se school riyut, to maz̃h primary school, hadem paso k̃hat. Lekin yandi schoolish ne tu, de khunvnish joyd, Bechalios khun tu, pup Ijarat Shayev khun tu, adem jamatkhana prut hadet khunen bejoyet, wuzem de langar bejoyet, ki wudgi dra ben re center dra. To askan sak k̃hu talim ce, ya wakht zeng kitobisht bine tu. Yi kitob, bu kitob vsh got k̃ha jamanesh gird nene de ta gharcha k̃hat yo trẽmis asanot yeven to nivi Ali Madad de dasti haya wundr de jamatkhana, kona jamatkhana cẽbas roy. To hayosh ki sak yod nakar yezwudgish har yizaresh vër vër kitob wizit, ya bi joyni to mana, lekin sakish para batkin wudgi bi batkini mar ya sahi yodi paran. Ha wakht sola ananish 1 rupya bit, to sola batkin lazmi to sakar dishin. To maz̃h de k̃hu caqlayigem, wuz kumrdirem nere, z̃hu tatnan talim yaftan ne tu, or kumdi ki khalg bi yarkha maz̃h kice wakhtem primary imtihon dikht yo 1959 tu. Wa ya wakhtem wuz se mola tashrif de Kunjud ce, canem trẽmis wuz ce scholen farigh tu. To nagdi eve yar k̃hat ki ne yem kashar chiz yund k̃ha z̃hu tatar, hara dest khunen tu. To yem yund k̃hatar, Gilmit k̃hat, handi hostel system ne tu, digar system ne tu, mar k̃hat ki tu rech k̃hat k̃hu bech nebuet sho bar k̃hat drahal. Nagdi yo z̃hu tat chiz sumba k̃het ke, niv ke compare can wudgan ti ajiz zamanesh niv London resht, Chin resht, har jay resht, Amerika resht, aya wakhten dem Gilmit resht be pzũv ne bas. Z̃hu tat k̃hat ki sar gizd, ki k̃hu borz gizd, ney, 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 k̃ha z̃hu petr resht, tra Chimanguli k̃hat, chat mat meshen tray k̃ha wisht bi k̃hat, yo merz wast k̃hat k̃ha, haya wakht za, or wudg za darmiyan. Hayan dem alan ke wuz 12 sali nam tu, lekin wuz mweshta. To wudgish 12 muyn haya zahir cekh nakar sakn ya gha pruti. Wudg za soch, or haya wakht za soch. To yemsht tu z̃hu ilm barar ki maz̃h primary ce jud kadem diyor k̃hat. Hayan de spo wakhten ce Samarkand pura yem area inspector tu. Yosh woz safai ghafch yo paband tu, Rahmat tu, cẽbasen Malik Shah wezde. Cẽ Malik Shahen baad yan woz Master Yusuf brut Raza Beg tiyasht bezeng wezde drem, or Yusuf bedrem ghafch chalet. Yezwud ki yo Aliabad ala nambardar bete danishjuyun muloqot buwost. Lekin wudgin 75 sol trẽmis. Wudgish ki kum hayo sochen sak de k̃hu zindagi ghafch tabdili win. Maz̃h dẽ k̃hũ zindigiyem shpũnig̃h bẽ k̃het. Wudhgi ki kum Janobodes̃h k̃hanen, dra ki kum abod bet, saks̃h tet kla yut. Tanes̃h reg̃hde buland buland chizisht tevta tu, yumukisht tevta tu, baqoida putpar nes̃h dikht, woznes̃h k̃hater vũr bẽgokht, aror swirta stoyk de wudhgi tayi jannat bit, abod bit. To askay ce k̃hanaker 75 sol compare ki carn ghafch farqi. Maz̃h ham sandal pẽmakhk, ham maz̃h chapal pẽmakhk, ham maz̃h kalosh pẽmakhk. Kaloshves̃h ki pak bit, yoves̃h wot pẽ toshgeren mac gokht, yoves̃h wot dubara jor kert, Kobli kaloshves̃h k̃hat. Can baden sake mukhtalif qismen, kum rost ki yi pudhen qisas̃h caren. Pẽ tanen yo walecer. To wudhgi Mola rahmati, Parwardigare hazing saker saholat det ki saker shukr k̃hak ki yowi kam. Cumr bi ki shukr can yowi kam. To can badem zeng bite ki khalgve mar k̃hat ye te mardum dard khes̃hn, ya wakht dard khes̃hnen ce tu, ya reda ne tu, ya wakht ce yi digar zaraisht ne tu, kumrin ki sfar be kitag da shopping bag ne tu, jola ne tu, sakes̃h dẽ k̃hũ bet dopanes̃h gokht k̃ha, hamisha z̃hũ nanes̃h maz̃hremet ghul kin, ki rech z̃hũ lup k̃hũyish z̃hũ voch pokdaman dẽ ghul kin tu, z̃hũ zaq voch nan marjon dẽ sisoni, yosh k̃hat ki can, semnmes̃h qirut dez̃hd k̃hregdmes̃h. Canmes̃h manay dez̃hd wezdme, atam qongh zeng, yani 15, 20 minut ms̃h wud tasam neshte, cem jayen k̃hat, zeng wakhtisht to, cẽ basen gadi bidek wezde, ya kulchi sohlattisht wezde, maz̃h tuy maz̃h k̃het, maz̃h dast 40 solina tuyem bitk, to 1962 maz̃h tuy k̃het, bud nungi mohi pekar, yani z̃humak muyi yo chubet, Muhammad Salmon degd, Pup Hasan Khon petr zaman. To askay ce k̃hanaker, maz̃h z̃hũ zodbudr trowisti yi solen siksar bite. To zhuni tropetri Mola mehrbani, or yashte professional, or budegdi panzmani zhunen, yashtu kukht yavni awladisht, to wuz ke wudgen compare carm k̃hana ke wisti yin pusi zhunen, nabasa bat kne, or Mola mehrbani zhune pusisht bas university ne farigh bit. To wuzem ki ce wakht wuzem, haya chand solan baad, wuzem ki chiz regde, de fauj. Cemne maz̃h yem interest chizi qisay Sabadistan. Z̃hũ bech Abuzar tuyes̃h wost de Sisoni. Z̃hũ tat maz̃her k̃hat ki da 30 sol yok̃h cẽ bastno tu, yem dur k̃ha de chadar ba mar dikht ki rech k̃ha tu toyer. Z̃hũ tat lubi tu pẽ chiz tu wa, chawni tu, Gilgit Scout wakhten. Yani haya wakht ce Gilgit Scout tu, spas nya NLI bite. To Northern Scout, Gilgit Scout nungen tu. K̃hũ wuzem cemnem Sisonir ni ba toyer, ek bech Abuzar toyer. Ce wakhtem ki dra regde k̃ha, ya gadi kumdem ki de gadi rekht to handi gadi bidek tu. K̃hũ maz̃h ya charakim hada chadar anqti ra ro ra shovde, av k̃hat ki kham uf k̃hat sak ti bech khuni molida z̃hũ bech Jami Khonen. To dra wezifa molda, maz̃h k̃hat ki ne wuzem wezdem. De gadim sida regde nomaler shupr. Bas, i chand brutve chand khshkhom bas maz̃h vteti ki murdumer dard kheshne bajay rechni khater nokeri car k̃hũ chiz go, qadr izzat lecer. Haya wakht woz reda ne to, siksarnes̃h pẽndan dikht, buri vnes̃h to kert ki dardnes̃h khesht, kukhtnes̃h khesht. Woz ne ki kholi yiwen boyen. Tok diyoren, kush ki agar qu kert, jamavsh delmanen bite, ayavsh khesht. Wuzem ce wakht ki nomal shuper regde, ya saharem sida gil tergate ki office time shayad tu k̃ha, Commandant Major Ghori tu tem pasu tu, z̃hũ taten waqif tu, dem pasu alet, khnivi, k̃hat e shikari ka ladka kidhar ja raha hai? Maz̃h k̃hat ki میں کراچی جا رہا ہوں۔ کیوں؟ پڑھنے کے لیے۔ اس نے کہا کہ آؤ، وزه د گاڑی نزد۔ To yo maz̃h ta gadi ni do sida chizren regde, daftaren regde, daftaren ki regde CO to yandi. Daftaren regde k̃hũ yo nizem bite ki adjutant drar yo salute dikht, Dẽ be muloqot k̃he, k̃hat ki sar k̃he mehman, mare k̃hat ki, yo میجر غوری k̃hat ki اس کو لے جاؤ، k̃hat حولدار میجر کو بلاؤ، اس کو بھرتی کرو. K̃hu z̃hũnẽn de ne dẽ z̃hũ zehn tu ki chiz bharti wocnẽn, ne wo digar chiz wozem Karachi tak de k̃hẽres̃h joyem. Cẽ wakhtẽn ki drar ya حولدار میجر quw kert k̃he yo maz̃huvyots ke Murtaza saf tu ڈاکٹر Kunjidẽn. Dram tayin kert ki dunyo makhluq ska yo to taqriban 1500 Yasin Punyal khalgish tu Kunjidn bitu, shu di tu da center hospital, agency hospitalẽn, tu wozem wir kẽn Gilgit Scout resht tu ku jama Northern Scout, lekin 300 khalq bharti k̃hak tu, 1500 khalq dra jama bitu. To baharhal maz̃h idamar ya dayar k̃hat ki, حولدار میجر k̃hat ki sar yem z̃hũnini yem yu, to wozem Murtaza saf maz̃h test kert ki mubarak ho, k̃hat بس آپ بھرتی ہو گیا. Maz̃h jides̃h kisi de wozem de ra Chhauni, z̃hũ tati tem intizar, z̃hũ nani tem intizar ki abni sakar sessionien bat wuzem. To cẽ wakht ki ya tan aran message k̃he tem Chhauni ki مبارک ہو، تمہارا بیٹا بھرتی ہو گیا. میجر غوری z̃hũ tater tem message gokht. Chishki z̃hũ tati shikari tu, waqif tu, ar lubi bitu k̃hini ya vrindet ki yo z̃hũ petri session nikhne, kuy digar kuy nikhnet. To lekin jabki wozem ya purzer drem ne wezde, z̃hũ tati aver malum bitu ki yem cern ne wezde k̃he, can takhpa bitu ki ne wozem waqi bharti bit. Baynazar vrit tu, Ahmed. Or yo maz̃h tra chiz k̃hu maz̃h kert kitki, chiz ki yo dubara yo purset ki ye yem kuy. K̃hũ z̃hũ tat ta Chhauni tu da wireless dra system tu, andi telephone ne tu, wireless system tu. To Ahmad k̃hnet ki ne ya ti petri drem bharti vitk. K̃ha wozem cẽ wakht ki k̃ha wez k̃ha dẽ k̃hũ tatẽn qisa ce maz̃h ne k̃hemet, maz̃h me woz maz̃h wapas yundem, maz̃h ne k̃hat, yani z̃hũ tati niwetk ki maz̃h lekert k̃heregde. To hazir ngem woz de fauj 5 solem halde, 26 January 1966 em bharti vitk, haya rori z̃hũ beche Abuzer nikoh vitk. Chir ki yan rori otuy to, wozem nomal shupre, yan rem dra bharti rori yaw drem nikoh vitk to 26 January 1966. To wozem 5 sol halde, or phir hada 5 sol dauran Nakhtarem balet, Chilasem balet, Daral Tangirem balet, Shingchalem yi sol halet, Dapasem yi sol halet, hayam ishte vit z̃hũ service de Gilgit Scout dauren, to cẽ wakht ki vrit qamar mar k̃hat ki ne tu nokari lecer k̃hweza. Yo Karachi tu haya wakht, wozem haya wakht gupis tu, yo Iran wezk yani da chiz k̃hat ki ne ya visit, wozem wezk. Wozem can chuti tem wezde, lekin yo demand vitk ki tu yem nokari lecer. Yo zin tu ki Pop Sikandar Shoh bagh 22 band drakht tu, 22 sadr pyar, ṭhekedar tu haya wakht adina, wodge de dunyo nast, to yo haya 22 band drakht yut, k̃he tem faujer zimiston woz dumping. Or 2200 rupya yor mila bit, haya 2200 na wakht na da public tu paisa tu, jaw hisob kitob tu, tukhmurg hisob kitob tu, lekin da yo loss kert. Wozem ran shad mer farigh bit, k̃hwezdem commandant Yunus tu yandi woz 5 solon baad. Yo k̃ha beta tush chi rechi k̃ha, maz̃h k̃hat ki ne ya wozes̃h tukhuni majburi. Ya chand vrit mar k̃hat ti zoqi ki nast andi zing mek̃han ki mar khush na yam to ne lecer. Ne ki k̃hat khun majburi di sob dahan to lecer. Commandant Yunus maz̃h pers beta k̃hat کیوں جا رہے k̃ha. Maz̃h k̃hat ne tukhuni majburi. O k̃ha agar remsh ki to chi masla di mar k̃han to padha likha k̃ha primary. 10 rupya mar education allowance tu. Kukhtes̃h 64 rupya tu, z̃hũnẽn 74 rupya tu tankhoh. Lekin 6 mahina bad ke 9 rupya visa kardet. Chizer or se wardin kat vita. To yem ishte vita faujen, cẽ wakht ki maz̃h June 1970 canem discharge vita, or wozem tukhun weztem, mezdi ki halati hech chizi nast, plasem det, Mir Jamal Khan nem 1000 rupya Pop Jalil em dẽ k̃haten yo arbob dom, dẽ k̃haten qiti de rewdem Karimobod dam daftar, yo mar 1000 rupiya det. Or 1000 rupiya em desht, yo k̃hat tu pani em 3 soat mashkha woz yo em tariqa mishen, tori me randem. To yan woz yo yar cover bikert, or phir woz me, yani zirnga chiz bite ki dẽ hafta mish gil teregda. Chand sol ma z̃e dukondori ce k̃het, mozem haya 1000 ki kum diyo mar det to yi 300 rem plus porot, z̃u tat zugej plus ya waxt 300 rupiya to, kha yabem porot kha ba 1800 rupiya. 1800 rupiya shu yezwud gish yi beg chiz samon newizet, yanem 22 man load, gadi buk, ce gil tenem 1800 rupiya rozam thedremem kantin kart faujar. To yab zuriyat mozem cbasen z̃unen z̃u business ziyada bite, ma z̃u yi dukan rim kart, awam distan, yim ta ya kantin lekart. Lekin nim gaz de lop yark drzner, o thekam dert, Misgar theka, Khunjerab theka, pasowen, guz, or kala, gusht, sabzi, fruit. Hada wakht zin to ki gadi ne to, mar gadi zarurat vita, or ma z̃u ce wakhtem ki gadi desh da chiz Raja Bahadur Khan dasto, haya wakht yo Gojal tisra khalq to. Gadi ce uzme to, Qurban Ali uzme to, Adina wozem, ya wozem khedem gar shide dut shi kherece, hadra ya ore daryo gerde, tegun yo driver to. Ya takhun ya gadi negatem. To haya wakht pher haya gadi ma z̃e hasil kert. 50 model en to. Niv haya zing bit ki 14,000 rupiya ma desht, 18,000 rupiya ska kharcha wezde. Ma z̃e gadi desht ketem juglo tmez ki engine burst bite. Mistri Ghulam Haidar to. Khe ma z̃e ya 6,000 rupiya riyar ya det. Hazingem da loss kert. Haya wakht ne petrol to, wonsh ki kumar gota blacker, 300 rupiya ri daram, ne ki to 30 rupiya to. To hazingem goft hadam lossit, ma z̃e faujerem tik tak service kheto, chi ki next year ya mar negata, ma z̃e khat ki next year buz kamai sarem, de next year Misgaren, ye brut to Ghulaminu yo ya desht. An yo be loss kert, basen yo, tem Skardov dek, accident vite, de basen qti rdaryo gerde. To hazing tariqan yete ma z̃e, se wakht ki z̃u kif dukan khatam bite, pher 1,30,000 rupiya wuz khalg ridor bite. To z̃u tate khat ki mar khan get khalg shan ki qarzdor wuz zug purundem, wuz plos purundem, to zug to plos nya pura wasrne to, or ya ma z̃e khat ki shfandin, jabki zhun khun hadem ilaqa, 45,000 rupiya khalg werg mar ya kuy det bine ne wa ma z̃e savne chilget, sirf gil to dukandor ben sk ma z̃e to. Or gil to dukandor ben zing bito ki yi gali mar khali ne to ki uz atra zing aram mishen shakhs. Lekin cbasen ma z̃e yem chiz kert, Virt Qamar 1977 Japan expedition rekhto, khe yo war haya zimiston bu letter wezde, 1977, khe 1978 yi Bartanian, yi American, wozem regde K2-er, hayaw to 1978 K2-er American expedition. Chi ki 77 ce yo Japan ska sar khet to 78 ri hayim khalg be yo ayar kert. Kum diki Gorsha sof to, or Hunarbeg to, Tajiran to, wuzem to, sak subur Kunjudin. Thik. To em business kum sol loss khet to? Em business em 1976. Acha, thik. To 1977 bat kinem ce aage piche em got ki ne bite 1970 kuch hisa bat kinem to March bat kin. Yani ne bite khe, wuzem puku bite. Thik. Pukum ska bite ki agar ki merti ma 40,000 rupiya insurance post, agar ki zinda merg na mazduri post. Khe, lekin wuzem rey de butur, de club nem ta hal de, or yash pertenem she lup goz, shigard goz, kham demish, sat demish, yen jigar zin doror mish, zin sat kham demish, ki ta ki ma z̃e hay tu chi masla moz, chi ki wuzem dukandor to, zaqiq aram talabem to, or 1978 ce wakhtem ki dremez de khe, Sher Khan te Major Manzoor, ya ba Pakistan joint i expedition temisto haya chizar. Pasupik. Pasupikar. Haya porter sardar musto. K̃hũ maz̃har ya ration taqsim k̃haki ko 140 mazdur tu, to yabar ration taqsim k̃hakan to maz̃har chi masalan chunki wuzem darel ce tu, quarter masterm tu, de giltm ce tu, pehwaldarm tu. To hazing tariqan maz̃har ya taqsim k̃hakan yash to malum tu, aur dusra im tu ki de faujan ilawa dem dukandari dem kafi practice bitu. Maz̃h kce waqt ria vra i dam ria ashte parishon tu ki ne sokht ration taqsim, ration yotu. Ka saka maz̃h i dam taqsim, absman per to im sin sokht tem taqsim kercen, kumr tem dishetu, maz̃h k̃hat ne im hazing tariqan dishetu. Baharhal hayan di yave bet skem sar khetu, wuz me an wuz yashtu cem ta sate, maz̃har 16 June 1978 chiz tu wuzain raw yashtu, aur 19 tarikh muz draghat. Ce waqtm ki hemi tarikhi chizi ki Takot score dem reyd ki Major Manzuri be Hadra ghetet. Haw khat ki tani me Ziaul Haq ya score difta k̃hak tu. Ce waqtm ki dra reyd ki yav khat ki 1 ghanta hal, to khat yan di sak savaremi. To Major Manzur kha bhaijan tu kumr we, maz̃h kha ne wuzem ra tak z̃u dasti ki yem letter me wuzem Islamabad tak yashtu di Islamabad wezg. American expedition ha waqt already da Islamabad ghetetu. Khacan maz̃h sarkari gadi, sk fauj gadi maz̃h nidot ki sida airport maz̃h gato. Dramret ki jahaz ishtu tiyor bu, jahaz booking khetu, damnen sida K2 regdem. Da American expedition. Lekin deti tarikhi chizi. Tamam surigin tete. Ya garmiginem tete, Skardon reh to chiz batkan, Askoli batkan. Cawuch Qamar chumishkan already reh to, yabin yi member accident bitu, khe yo wapas da chiz wezde. 1978 de Askoli wapas gitetu. Yo niyadasti be kafi shiveni yotu, ca shiveni kat khet ke yi member can reh tu. To askay wazan ke Whittaker khat ki ne khat tud man wezi khat. Vrit Qamar khat ki yemi smajan tagre khat yem to riyash kan juni dmaj himmat ner ki zo dubare yi kur woz sanam. To maz̃h hada batkan chiz luqpar ne ro yi T-shirtm pamakht de pant te digar chi tubne. Se waqtm ki tarek da Gorsho Hunar Beg. Yavr wardi de to, maz̃h tyorem camp advance base camp, Japan campan advance base camp to, da batnem saman yut ki wapas de base camp wezdit, yi hawaldar z̃e qismater haram shun to. O khat ki dem Concordian reyd o khat yem ya i khat chiz, K2 ya fa yan, o khat uz bi ror me fata carem. Yo to mar shak bit ki yosh ki yi ror fata ca yemi nawaqif, aur en shumar wardi ranna. Lekin ce waqtin ki de Skardu base camp ta K2 base camp regdem, san bi yewet ki 150 khalgem tumr saman advance base camp yun. Ya da ya kum ki yi ror ya fata khakshtu, hawaldar to fauji hawaldar to haram shen. Khe yo ta namjoy ret ki zemdma wazan yo da ya zakan bik saman liker ke ofne mar ki 1 crore bide te mar zarurat nast pshet ke. Saka saman yo te Camp 1, ata advance base camp, Japan Camp 1, khas chik ska benen sida siya kangri reshner tom. Ta boundary. Se waqt ki ya wapas ne da ya Whittaker pes, President Kennedy ya personal secretary yo halat. James Whittaker, hayo to spo team leader. Da ghafch namwar climber ish to, John Ruskell to, James Wickwar to, James Low to, hash to, hai family to. To askan wo se waqt ki dretn wez yo pers ki how is the man? Yo ya berkat ki ne yem de sakan ta saman yut wezde. To yo ni chiz yem ya nast. Khayanm hawli maz̃h khu wardi got. Lekin de Skardu Askoli Qamar mari jacket det, mari jacket det ka haya yi jacket de maz̃h bit to ata batni ma naska guzara. Yem bit z̃u mountaineering an. Kum camp bat kvan red ta? Ta man de Camp 3 bat kvan red ta ke Camp 4, Japan Camp 4 ce to, kumrish ki sk China gna siya kangri se kanen, sakan sk Polish road rekhto. Yo ta akhiri da boundary zaklai kuy rate cem Concordian potawinen hadam ben ya ba Camp 3 to. Chir ki ya ba tagna zaklai kam jay liker to, zyada tar yem area wo lamba lamba camp getu khe, Yavẽ skẽ boundary rek̃htu, Japan campon ce tu, yo sakar advance base camp tu, haske ben rec̃hnen tu. Or hatan rid ta ha ben na khesht tumi somon Bartanian hayavẽ oxygen ce yavn bẽ kut ta khesht. To hayem vit spocen gosho tu, hunar bik, tojiron narwo sak sugurn tu. Jabki American expedition can trmisi 12 high porter yot fail, nau high porter yot fail, 16 yot fail, akhirin sak subur tu, or ya sar nyo de sakan sat det or sakan rewd ta, wudgi gorshoy cekh ki hala nambardar qul kinen, or shem hunar bigi cekh kar yowi nivi dukhuni, or yo tabiati tumar set nast, phir bhi theek hai, or tojiron ghal theek, lekin ce khuni wrekh, or wuzam 75 sal spo umr bita, to ayam hadsa 1978 ndem batkin mountaineering kum ki wuzam wapas wezda, kha dubara muzrek de Saudi Arab, wuzam dukhunam sirf haftam drem halet. Wuzam September, 5 September o 6 September ya khu fatah bitu, or dra phir chan baad sak ce yi mui mazid laga bit, tamam saman close hak de Islamabad ta kar. To wuzam hayan de chizan, Pearl Continental waghaira ne tu, yem Sheraton dim shtu tu bas bit, haya waqt hotel Fleischmann tu. De Fleischmann biya ba camp tu, or hadra biya ba wapsi ce waqt ya ske TV direct nashr kert, ya kunjid nung des po chiz bidet ki haya ba madad muaj sar karne to mar mumkin ne tu. To baharhal haya waqt General Safdar, General Butt sahab, yashte badajai tu damat. Ce waqt ki yashte rey de, ce majin pers, gorshon pe, hunar bign pers ki sakshni savri chiz ka ke bas wezen. Ya hada bad kan to chan bad o koi zakshi perset bine, to chunki yem ye Pakistan. Theek. To hayam wet ce waqt ki wuz man o wezden, drem mez de khetsim nam, rey de Karachi, yi haftam drem hal de khe 2000 rupia am de khat desht, koi 2500 tu, baqi koi rerdor tu, khiyab rem det khenim si da nyeshta. Karachi im rey de hub muhim dra hal da. Hub muhim dra hal da te chiz mish, fishery mish yark kert, buro, choro mish ta dest kan hal da. To haya shmoz haya wa buri qawmn to ya malik, yo shmaz khiyal nekert ki to dmar qti wez tra samandar yan to dmar nweza, ya shomar ya 50, 100 rupia det ki yem tar ticket, shapik ila shapik. Meherbani ki sab maj kshen, chot maze, chara chara chiz mkhinet, chiz ki agar ghalti bi, koi ki shak se mare, koi mche ghalti bi ka to shi aur ma advance maafi chalgam. To yem bit Sanjar Beg, son of Muhammad Samar, 75 sal umr nam, dauran hayam 70 sal, kum ki de chiz tu hayam safar pesh kert, chot safar pasand bit, chot piner safar puzur ne per bit, to agar ki chiz ghalti bit ka awal Mawla muaf said, yan sash muaf said, ya Ali madad. Thank you. Chalo, shukriya.